cc Novesta. Mengawali perjalanan mereka bersama Air Anugrah yang mulai turun dari langit. Kita lihat bagaimana mereka berpacu dengan semuanya. Posisi tercepat perhatikanlah Andre Anafiat 32 Jawa Barat. Ada di posisi terbaik suara Engin Kadir 3
Ada posisi berikutnya. Bagaimana mereka mengimprove konsentrasi waktu tempuh yang harus mereka selesaikan di perjalanan ini. Dan tampaknya tetap bersama. Satu persatu kampanye mulai lompat ke jalan. Konsentrasi harus mereka selesaikan dan kita akan lihat bagaimana kita lihat bagaimana sama
Kita lihat saudara-saudara, jalanan masih terus berlanjut karena pengibaran bendera polisi yang mana yang terjatuh karena posisi terbaik, kemudian Travis Bradley posisi kedua langsung podium, antri podium Travis dan saudara-saudara, wah, luar biasa perjalanan mereka.